mala gad kot chelar mala chaban ka yake saba school kon alat to kon kala sana rawda wala bana koro kot bana lolyak ko kon yob ko ninte chuo ko kolonu wala me ko bana raini ka bana ka balin chikon nga jota kon ko quarter nyam karwon jandarew wide jandara wude bakal bador di jerew wude jandara wude bakal so aja lesson rawde na me kon ajan quarter ma right kon ka book Philippian kane Colossian ka right kon akato chata indian book hello chata uniting heaven and earth Christ in Philippian and Colossian yana quote nyal kana pinche ka united so lesson order our reason for thanksgiving and prayer cha katung nora da kon ra lord ni kalar tes kaloa kana lang I kon yo thanksgiving da kon alet a very popular ka America mani ka Canada North America keleon thanksgiving a popular yo bata lodge balar chago wala bana right ke luoni tila kon thanksgiving alat ke ja kala kon pal ke ja mami reverse dan nan kon ke Philippians kyoga kel bas bakel che gori ba kwen ko ni chawa being confident of this everything that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Chawate ga ngak eno mungu asha to grade kera mashi mungu ato grade ajane be tim ki be tuk amana mi chukot chaban tere wona ne lada ngwa chukot to grade ashan ki ban chongdar ki chiban chek chawa bu ko tim ko du nyogo shol bu ko du nyogo no amana ban gara ko be te grade amen ta kon ka Thursday wala Thursday cha tande cha goro prayer power alo luang langa ki luang pala kon dial ngat ko na wona ne pal te ko luang there is a power in prayer go kan on yam long ba pokot ba che ko kon kam yede wara bunye ti dial kon ni chukuru sola ita la ka sa me gwadin no chine bare lo anyuko lanje gwadin no wani ko bane kale chine kon ti ki yedo mo be kam ne ko shigar wani ko shigar sharka ko shigar let ko kenyin ko gwadin ti ji o bu pojaran be kam ra kabi bi nga gwal be bare ide ko yedo ko be nga use ko bar wani ko bakalat baka kam ra lanje gwadin ko be te kel ke lienke no gwadin be mi gwa mi tane jentin be piedra idien maybe pied maybe completed gwadin shela roani ko shigo ben pinba shere wo kwai mi che pied mi che pere imon mi te ga piu gwadin la shega roani ko gwadin ka shega kwai tishi pere imon mon mi te ga nyal do chang chi kuna lo yo te kwai mi che pen gwadin la ra donya ejen cheka roani ko gwadin lang jine ideal te begelen gwadin pit kala kwai mo banin radian ka jalla riedo rajam
go baling need to shoot gwadin gudien kam there need to go to Bicoloj la bokaji goy bokaji teji gati diar shoto ka gat ko yengware amen gajo ko talon midit Bana continues for Thursday. Thursday a lot of power of prayer. Prayer right calm down ko kwap. Sometimes communication is very important as family ki as individual. Ni shang mata yen shang yen God ko shaw do ke shi mo la yen right. God ko right ke je ko right ke God ke. Jen say communication calm down ko kwap. Communication te dup to one. Take a need to take communication and take away or do you communicate ke. Some way ke difficult ka some way ke easy. Gada taught la communicate ke man barar wide. Achang jin kuwar wajame da communicate ke ji la jin normal person. Ko da gwanan jen take away mgoro bukon communicate ke jaba. Goro bukon wanya ko kwen ko bukon ngajo dogon communicate ke jedi. Ka kon communicate ke jama. Jaman chala wan me reason ke prayer. Ke reason ke thanksgiving. Ngu right kon ko do. Kero jinu ngu right ke muor ki go gur. The reason it ngon. Kon la kon sharu go nene. Dong do kon gor. Pel fel ko chala ro gor do ba chala do tieje. Ba kam ni dong ti bo jelebi. Sabab ke lo nene bu kon ko bu kon tieje. Ke chala enemy cha ti mete yen ka ngaba kam yi kana ma tok. Atok. No me ken experience te ka du mo experience. Moro ke list dung prayer ko ne ka pin ke ten gor ti kot ke. Mende den taban royo ko ngi kona. Bu kon ngajo enemy opposite ka roy ko ki mi contrary ka roy ko ki mi shi wokel ka royo ko mi shi kon si ko do kam kon. Mi ti jo ko din ramo wa nak ko do da kam. Ko opposite ka man chala ro shwa na nak. So jen kul to the will of God. And miti kon ngwane according to his will. La ya kam kon. Goro bu kon will ko bu kon ngaj. Ki ti di aldi chana ka teach pa yo bu gudo wona na gwatin. Ulo do ko ji. Ko will ko amulo ro ko. Sometimes don't quick on will ko do read wara. But ko goro wona na bu kon ti di al. Bu kon ka take his will. Kot mi ngaj kona. Shalo shi kon ngaj. Jen mo kon ka pelo. Malalar ko wisdom of God. In knowing God. Kajan God will. Ko kon mi shi ngashi roy ni ka ngaj. Chola ja ngashi ra mi shi ngaj. Ran mi shi ngaj la ja guju mi shana mi shala da mu goro ma ka mu da la rai ke situation na. To ko mi kon ngaj bu kon willing bu kon ngaj. Men gore mu rai do wora bu kon ngaj. Ki man da la rai do wora chang te jor bu kon ngaj. Ka en pal ki wisdom be ka roy ni ko. Roy ni ko e wisdom. Jiran mi shiro ti ke roy shiro ti ke roy ni ko ta ga ku ene ko mo ka memorize. O la ko la jamo je ke wisdom ko mo je ka pal. Ko mo je ke spirit da bo. Ala yede. Chalat ki jan Thursday ja wona ne en wisdom bu ko ski will dun ko be je kray Bible ro wani Bible. Be je bo ke spirit of prophecy. Ala yedun prophet ki yedun prophecy. Kul ta gar wani ni mandane yalen. Yi wide. Alo wani ga te chankor. Chal ke spirit of prophecy. Chira ga yedun prophecy. Ka wani to wakel ga wani ko. Aken mo kon wisdom ka kan mo ken kon ga ngwane. Kot. Ku kon classify one na go kon. Ki go eda ki grace ki mercy kede. Ko to kon pok yede. Ki ko go eda jen kon ko go pan kon la kon tel mu go ko kon. Aken go dan babon ko. Ni shukora mat ke je ke shukora no go bu ko wani ke. Bu kon ke bu kon gor.
Goro won tik dan ba tik mi loy kot ba jaga tet ko loy kot ba tet di ba tet ko ne lu kon sugar let kon let ka tin dial te let kon bi ko ban ko ko tama akon tie wona ne de ye ngaji di and God is leading you ye ngaji o jilli di ko kot ke de ngaji ko jen bodo te ko ran ko ka Psalm 119 verse 105 Hello Psalm kwarkel de jen bongon ka verse kwarkel bi tie Chelaro so thy word is a lamp to my feet and a light to my path. Ajana ruwaini ku e nur shungnika ka boy wa jalten. So right kot ajala boy ku kon lit. Wo bu kon ngajri wore ko re kot o gur ko ruwaini kot ku gur kon shukot. Mi shukon shukot mi shukon gur ku shukon ko lit. Do shukon re kot. Lun kon jo ka power dung prayer. Kelara wona ne mi tel loydu ke mi jel loydu jene pale. Jene mi jel loydu kene kadit. Gur dor bo pal. Jadi la one and take everything to God in prayer. Anything. Ki any dor di yenon kot ka pal. Guru ko ngi roi ko gwandan. Ko pal raba ngadan. Ko mi ci pala wala ka shego jo ci kot ci rwani ko ci galin ka ci karit la ngwa lele la ngatu la jaja gadit ni dial te guji te ngat taram da la ro ngada etela palten jen ku la nga jo jil ko kot kel do jin mi jin christian ma dak pala rap palo alo rap palo mo ro gwat bi hara jo kot ka ja ko bitike lisbo kula le de pinyo ne ba pal ka ja yo bi chigo go shilo jogo nene be jigo lise dan chukut cheka respond ke che cancel to nyu de jigo ko dile jikel ko linga ji ko ba yumo ke faith di do nene an mo ko to tie pal take a power wa ti kana me ko da kama ka jan ba ja pit ray ngada ke ray kot ke ray rwanyo kot so chana ngi ke rwanyo kot chana ngi ke jal ko kot ke Shanor ngi ko nene bu ko roino ko kon kale mena dien mi kot mi che jansu go awo bi testimony bi lel ko bane ko kenta bokol mo ko ngabo kana ko ngajo kot lade dene la go yo ko de chelet jang tije cha ride ke tel malade no kot lade kalingana there's a lot of testimony titwo no kot la roine la kalin kala kia kama mangori enimi shawo ko duob roine ke ki emi shalaro ai this is my will to me Jesus tejo ko gwadin mo ro de ile ma de yawo kenga ke we ki shie lwangda ala lwangdo kan ko do watch ko jen bo ba ju ko do shar ga je bo ko je nana so te tit la twok don ju ko do watch but most of the cases kot la ka woje yana mi kitie la lo de la ja daga mini azkai ne me che jo jini biliu mi ja zakai me che lo de jat ti wude point duel ti marka pa ke pal ko dio go chango che chare biliu shi biliu me jo mo ke run ti jandang run ko run wal die ti bitike ke so ko mo go am ko lo de mi te la ha matatin la lo de la ja nyoko mi ti gar ko mi ci ko wiye Mete dente example mete kon the New Testament. Check ga chiwa ka judge. Mela judge ko mela we ka jeni chiang wone ne. I ba judgment. Ba lel on her favor. O ba mo ke chuo judgment. Me chi judge me ngwang che ngole. Look chiang wo ku che mo che mo ko chuo ko di ko bi che mo. Ba point de pal. The same thing. Ko do gwandan. Đó con nó cũng nó chẳng thấy con đồ của con nó chẳng thấy mà nó mà ngoan
da kam kon shwana ngang ka roi ke je shwana ngang ka kwok de kodo gwa kodo mo koy loy de no kon so jan shomo de lar ye ka time e wona ne there is a power in prayer chu prayer chu do de janga joy mi ta wo da ni tele me belen no never stop take a hope kon to kon ko hope ko tele me hope dan bije mo ki bije caption hope dide ko jen ko wona tige jam gwa na ba go ko pal kore jaw kon ji ko so be la to like ranti to gwa tinti sine ke nyo gwa kel kon gan mare ke nyamare no gwa din ne ngajo there's power in prayer, there's power in your blood, there's power in your name ngane wona na riemdo ni chedu gwa din ta power shela ro tieja ba kam ni don ti ko jilibia gwa din tene yo long nei ko bene jare do ko wonde ngamro telo mene jaga dwal tene mi bene ro parga gwa din dwal be wo reida kon jeng la goro bene kan ka jaga loy ko jaga dwal wadin chela ro shoy dwal ko mate jen ga ngat ya dwal jang nya bene bom re ngada ko bene chong bum chene blok ko chene bi yok ko dek dial to wi mo te gwadin jang ne ya bene bot ko bene gor jang ne ya bene ngi ke no grieni ko no roani ko ko bi wangda bi lep ko bene roani ko tindial to ludu ko ne bene ngat gwadin ko bene te kel ge more than anything else godin bene roine ko bene ko nok bene shom den jak bene liam den bene jak alo me ne te ke moment godin bene ko en ke roine ko kan mo ne ke wisdom to ko mete decision ni ban bene kan bene te ke wisdom ke bene kan ka do ngo ka do lo ne je goy bo ge pot bo ge godin ke bilya bo ge jin ko me ci ban nyal ci liwu jala ngere kuida ko bene kan dore long ne ko bene te ngamro ko long ne ko bene ra hambol ka de dial de la ne ka tane ka ne ke te dial ko shodi ko amen